le cœur au vent. Pourquoi le ciel est bleu, me demande l'enfant. J'ai les pieds mouillés, mais mon cœur est sec. Il n'a plus envie de pleurer. Il n'a plus envie de t'aimer. Sous les étoiles, la lune est morte. Le plafond céleste me tombe sur la tête. J'ai les pieds mouillés, mais mon cœur reste sec. Peut-être devrais-je boire la mer et ses poissons. L'eau me manquerait encore. Quand l'océan déborde, quand sa colère gronde, mon cœur est sec et mes pieds sont mouillés. Dans un rayon de soleil du mois d'octobre, tu t'es posé dans mon jardin. Tu m'as jeté des regards curieux, parfois inquiets, mais toujours attendris, comme si tu débarquais sur une nouvelle planète. Je t'ai pris pour un ovni, mais ce n'était que toi, ma petite Mistigrette. C'est une chanson pour les filles qui ont les yeux qui brillent, à cause des myrtilles. C'est une petite mélodie pour les yeux verts, aux souvenirs amers. Une mélodie sans chichi, pour les filles aux yeux bleus, reflet de leur cœur amoureux. Ce sont des paroles à 2 balles, pour ne pas sentir ému. Mélodie pour les brunes, ou bien chanson pour un bal. Chanson à tiroir quand on ne veut plus y croire. Mélodie en sous-sol, clé de fa qui s'envole. C'est une chanson pour les filles qui ont les yeux qui brillent à cause des larmes quand elles ont déposé les armes. C'est une chanson pour les filles qui ont les yeux qui brillent à cause des myrtilles. Juste une petite musique, des notes sans importance. C'est une chanson pour les filles qui ont les yeux qui piquent, pour celles qui ont perdu leur insouciance. Il était une fois, léger et solitaire. Des notes sans importance. L'eau me manquerait encore. Et nous grime et nous blase. L'émotion. Et si la vie était une bulle de jazz, funambule en dentelle, rêve iconostase. Et si la vie était une bulle de jazz, libellule, étincelle et autres métastases, sans aucun argument, sans dessin, sans emphase. Celui qui me souffla cette innocente phrase, était-il allemand ou russe du Caucase? Et pourquoi la vivrait jour après jour abrase, le bon grain et l'ivraie, en transi mes images, à Saint-Brin comme à Douai, Sainte Maxime, Avoriaz, nous abîme, nous arrase, et nous grime et nous blase. Et s'il disait vrai, ce juif ashkénaze. Quel mot pour dire le vide, l'absence, le néant, l'obscurité, le deuil. Quel mot pour te demander pardon puisque je sais que tu ne les entendras pas. Mes mots s'étouffent comme des pierres jetées dans le vide. Ils tombent de trop loin, de trop haut, de trop tard. Nous nous serrons dans nos bras inutiles, eux qui n'ont pas su t'enlacer assez fort, et nous parlons de toi, mais nos mots sont comme des coquilles, vidées par le festin d'un monstre, vidées de substance, vides de sens. Qui donc t'a dévoré l'âme, dit. J'ai besoin d'un poème. À la clarté pâle et sereine du visage glacé d'une blanche statue, l'élu de mes peines, de mes nuits sans salut, me fait face, me contemple, m'efface et me ressemble. Pourquoi n'êtes-vous pas du voyage, me dit-elle cordialement. Rêves nocturnes et funambules sages ne sont-ils point vos amis du moment? Certes, répondis-je à ses yeux, mais délaissé de leur sollicitude, je n'ai point la grâce des heureux, et vous voir en ces lieux devient une habitude. Le jour se lève sur le même battement. Le son est identique, pulse vital. Seule son intensité et brûlure, son rythme, étouffement. C'est le bruit de la mort intime, intense, la morsure des flux, nerveux, cachés, assourdis, de ces flux que l'on abreuve et qu'on ne cesse de tenter de contrôler. La mort sourde, dormante, celle qui veille et qui ne pardonne rien. Chaque instant de silence en est comblé. Elle est là, qui se rappelle à nous, à nos inconsistances, à nos errances. Elle nous rappelle à l'ordre et nous martèle que si, bien sûr,
Nous sommes vivants. Il ne s'agirait alors que de nous ouvrir la cage. Et déjà, nous nous dévorerions. Je veux mourir un jour, ou plutôt une nuit, longue de ma longueur, couchée sur l'herbe douce, les yeux dans les cieux, sur l'oreiller de mousse, reflétant chaque étoile au noir de ma pupille. Je veux sentir monter la mort comme une mer, et pour bercer mon souffle au son de son violon, je veux n'entendre rien que le chant d'un grillon au loin dans la forêt, léger et solitaire. Je veux charrier la nuit dans le flot de mes veines, sentir mon âme heureuse abandonner ses chaînes, et quand s'envolera la douce funambule, ouïr le chant secret des astres noctambules, pour la toute première et la dernière fois, et laisser à la mousse un corps perclus de joie. Il était une fois. Pourquoi n'êtes-vous pas du voyage? Je t'ai pris pour un ovni. Sans savoir où l'on va. Je ne sais pas. Moi j'ai les pieds mouillés, mes ailes se dessèchent. Celui qui dit, c'est celui qui y est les motards, les motos. Ce matin, en buvant mon café, une larme est tombée dans mon café. Sucre et sel mélangés, un cœur s'est formé. Dans mon café, sucre, miel, douceur partagée, sel, fiel, aigreur séparée. Dans mon café, partagé, séparé, on fait un cœur dessiné. Tu es mon sucre, je suis ton sel mélangé, notre cœur a chaviré. Ma larme est restée au fond du café et j'ai bu ton cœur. Faire semblant ou sauvage. Il suffit d'un banc pour taire un voyage. Enfiler des gants, souffler sur les pages, sourire à l'enfant tombé du nuage blanc. Seul un soir bien trop sage peut réécrire l'histoire, à rougir les marges, changer le trottoir en sel et en plage, vider les armoires et crever la rage noire. Barbara? Hé, Barbara! Il n'a pas plu sur Brest. Si, je t'assure. Tu ne me crois pas? Bah, va demander à Jean et Fanny. Ils t'attendent là-bas. Les amener prisonniers de Pontagnou, tout comme celles des seules pierres épargnées par les bombes de Todd, en sont témoins. Je t'assure, Barbara. Les aérations curieuses des ateliers des Capucins, tu sais, celles libérées de leur sueur mêlée à la graisse et l'acier, elles me le disent. Elles ne peuvent pas le nier. Je t'assure, Barbara, il n'a pas plu sur Brest. Demande au vieux château. Il craque sous ses fissures. Il était une fois. Ce sont des paroles à deux balles. Rien n'est plus rond que l'idée même du cercle. Des notes sans importance. Souffler sur les pages. Il était une fois. Est-ce que je dois préparer un accès de tonnerre du fond de mes poumons? Je t'assure, Barbara. Pas de cérémonie, pas de voix claire, mais des clairvoies laissant passer la lumière avec cérémonie. Jusqu'à tester ton whisky. Rien n'est plus rond que l'idée même du cercle. Des notes sans importance. Dis-moi, te souviens-tu de ta première fois? Je ne sais pas. C'est ma première fois. Cet acide plongé, ce pas vers l'inconnu, où dans l'agitation nous nous mettons à nu, sans savoir où l'on va, regard pétri d'émoi. Je ne sais pas. C'est ma première fois. L'abandon contrôlé de gestes maladroits, petite mise au point d'émotions ambiguës, qui formeront d'emblée les futurs dissolus, ou alors au contraire, freineront les grivois. Je ne sais pas. C'est ma première fois.
La théorie c'est bien, mais ça ne forge pas. L'expérience s'acquiert bien débat en débat. C'est quand? Sentir le grand frisson, l'alchimie se sculpter. Inexpérimenté mais prêt pour la balade. Ces apprentissages vont se catapulter dans la tumultueuse et chaude cavalcade. C'est ma première fois. Je ne sais pas. C'est ma première fois. C'est un moment unique, je crois. Celui encore de suivre l'ordre de la respiration. J'ai eu beau cacher mon cœur sous les cris, le masquer de cacophonie jusqu'au silence de moi-même. Ce qui était ne pouvait se dire sans en devenir fou. Frôler les frontières d'une boucle et asséner mon poing de rupture, de torture. La question, c'est un moment unique dont je ne peux m'écarter ni rebrousser chemin à l'abri de mes lignes, m'entourer de mes barbelés dont chaque syllabe attire l'épée croyant tenir à distance, l'asphyxie collée à mes bronches depuis le premier coup de pied. Plus près, penche-toi, tu m'entends? Est-ce que la voix doit suivre l'extraction de la rivière qui éloigne ses diamants sur le front de ma belle et les fleurs qu'elle emporte? Est-ce que je dois préparer un accès de tonnerre du fond de mes poumons, tandis que l'éclair pâlit avec le vent, mais ton oreille est si proche? Je ne voudrais pas blesser la tendresse qu'elle accorde, instrument délicat, y frotter les hachés des barbelés, je ne voudrais pas, mais le poison sourd depuis la nuit des tempes, et le rythme étouffé des douleurs monte avec moi la pierre à la cheville. Est-ce la courtoisie des noyés que de ne plus appeler à l'aide, laisser la langue parler liquide, la langue nouvelle? C'est un moment unique, je ne sais pas, c'est ma première fois, tu sais, l'ordre de la respiration lorsque tu cours, lorsque tu dors, lorsque tu ne sais pas si tu rêves, lorsque tu aspires le premier rayon sans te souvenir si tu rêves. Le soleil se tait, qui pourtant souffle, les ailes sur les couleurs en corolle, et j'entends encore son sang battre, le sang des flacons, j'entends encore la voix qui s'affaiblit, la force de la lutte, la respiration de la vase. Il était une fois. Sans savoir où l'on va. De trop loin, de trop haut, de trop tard. Dis-moi combien de temps durera ce douleur. Et j'ai bu ton cœur. Dis-moi, te souviens-tu de ta première fois? C'est un moment unique, je crois. Celui encore Dans de suivre l'agitation l'ordre de la respiration. sans J'ai savoir beau où cacher l'on va. mon cœur sous les Regard cris, le masqué de cacophonie l'abandon jusqu'au contrôlé silence. de gestes maladroits. Ce qui était ne pouvait se dire sans en devenir fou. Frôler les frontières d'une boucle et asséner Ou mon alors poing au de contraire, rupture, prennent de en ligne torture. de La voix. question, La théorie c'est un c'est moment bien, mais ça ne force pas. dont je ne peux L'expérience m'écarter ni s'acquiert rebrousser bien chemin à débat. l'abri de mes lignes, m'entourer de mes barbelés dont chaque syllabe attire l'épée croyant tenir à distance, l'asphyxie collée à mes bronches depuis le premier coup de pied. Plus près, penche-toi, tu m'entends? Est-ce que la voix doit suivre l'extraction de la rivière qui éloigne ses diamants sur le front de ma belle et les fleurs qu'elle emporte? Est-ce C'est que assis, je dois ce préparer pas un vers accès de l'inconnu, tonnerre du fond dans de mes poumons, l'agitation, tandis que l'éclair pâlit avec le sans savoir où l'on va. et si Regarde. proche, je ne voudrais pas blesser la tendresse qu'elle accorde, instrument délicat, et frotter les hachés des barbelés. Il était une fois. Réécrire l'histoire. Ce sont des paroles à deux balles. Chansons à tiroir quand on ne veut plus y croire. Souffler sur les pages. Sans savoir où l'on va. Chaque instant de silence en est comblé. Celui qui dit, c'est celui qui y est. Il s'y croit sans la croix, en son nom sans problème. Le sang coule, on boit son sang. Sans doute il le croit, leur croix, c'est celui qui dit, c'est celui qui y est. Celui qui dit, c'est celui qui y est. Il s'y croit sans la croix, en son nom sans problème. Le sang coule, on boit son sang. Sans doute il le croit, leur croix, c'est celui qui dit, c'est celui qui y est. J'ai gravé la patience dans mon fort intérieur. Quand le besoin de toi un instant me rattrape. Pour ne pas dépérir, j'ai su garder le cap.
Mais où es-tu passé, cher fée du bonheur? Voilà mon désespoir comme un avertisseur. Hola, Esperanza, je sens que tout m'échappe. Comment sera la suite? Décris-moi les étapes. Dis-moi combien de temps durera ce douleur. Même s'il fut un temps, je te portais au nid, et qu'il me convenait de faire l'ingénu, aujourd'hui, j'ai cessé de te chercher en vain. J'aurais pu te sortir des braises de l'enfer, mais par peur de te perdre en défiant les divins, je me suis résolu à ne pas trop m'en faire. Je suis un intrus dans ces espaces aux arêtes étouffantes. Des univers géométriques échafaudés, des escaliers ouvrant des itinéraires de leur spirale de quadrature, des plaintes qui courent vers des impasses, des ascenseurs qui encagent la vie du bâtiment dans sa hiérarchie propre, artère maîtresse, des dalles et des carrelages aux alignements sournois. Les murs ont trouvé leur faille dans ces mots inattendus qui sont venus les dérouler, terrorismes internes insupportables à leur matière froide. Rien n'est plus rond que l'idée même du cercle. Les temps que nous franchissons se recoupent, se reprennent, se chevauchent, s'entremêlent, nous additionnons ces courbes de connexion au rythme linéaire de notre chronologie empâtée, sans rien y comprendre. Et nous avons élevé des tours où nous nous réfugions, de peur d'y voir d'autres horizons. Le jour ne me cherchera plus désormais. On a tous de bonnes têtes de vainqueurs au moment décisif, des têtes de ce spermatozoïde qui un jour gagne la course de notre existence, le survivant. On reste seul avec sa tête de survivant jusqu'à la fin. C'est la fin. Dernier étage, dernier déclenchement. Je reste interdit, l'appareil à la main. L'heure réclame son dû. Implacable. Il faut redescendre. Je sais déjà que j'ai flashé un trésor qui restera secret, puisque j'en suis à la fois l'inventeur et le détenteur unique. Rien n'est plus rond que l'idée même du cercle. Je t'assure, Barbara. Il était une fois. Une note sans importance. Celui qui dit, c'est celui qui y est. Et j'ai vu ton cœur. Ce sont des paroles agréables. Pourquoi n'êtes-vous pas des voyages? Rien n'est plus rond que l'idée même du cercle. Hérisser les choupissons. Souffler sur les pages. Je t'assure, Barbara. Tu t'es pris pour un ovni. Réécrire l'histoire. Il était une fois. C'était le Mix Littérature du 5 novembre 2022 à la librairie du Hérisson, avec les textes de Magali Nouvelon, Valérie Rodriguez, Jean-Christophe Perrin, Juliette Poujade, Laurent Jolet, Stéphane Charles, Madame S, Amélie Pontellier, Richie Raza, Stéphanie André, Nadine Gana, Armel Le Golvan, Nathalie LD, Romain Suerté, Nathalie Romanès, Eugène Lampion et Yann K.